Here's a collection song. Originally was written for in the old days. Today in Honolulu they call them the trade winds and the Kona winds. But before it was called Kamoe. It was a wind that comes off of Kona to Honolulu. It goes like this. Oh, heavily holy, he kamoa he hele he kualoa. Oh, heavily holy, he kamoa he hele he kualoa. Oh, heavily holy, he hoki hoi mai. Ahele poina oleina Ahele poe iho mai Ahele poina oleina Ahele no kaiko tau hino Ahe hoa ike orna he mo'o Ele ia koe I kualoha E korua noe Ahele hameha Hana, hana nuia E hai mai oe E kualoha Ahe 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 E hoi mai Koe E kualoha E aloha E ke ona ona E ku'ui ke kai Malinoa o kona E aloha miria E ke ona ona Ku'ui ke kai Malinoa o kona Haina ia mai Hana ka ua Ui ke kai Malinoa o kona Aina ia ai Ana ka puana Ui toi ke kai Malinoa o kona